Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Hi guys, so this is a story time of how my friends and I got scammed in Cape Town, CBD. Okay, so kwanga February, I think 2020. Sifumene ibukhalawinsi yethu, so we went to town, siyojonga i-laptops. Sifuna eBellville mos, akho game eBellville, so sifuna i-town. Fine, siye town nyane chomi zami, siba 3. Singelelwe 6.7, bukhalawinsi ayisiyi 6.7 kutya. Siye nyane town, xa sifike town, hey, singene the fix siqonda hayi bo sisi-girls kalo masizithengele noma nje zi-items ezimbalwa. Nyani sifike sithenge noma sathenga like izinto cost around 400 each, yabo. Fine, sisaphethe obhaka ke because besiphume eklasini. Fine, sithi selapha the fix kubekho le ntombazana endiapproachayo ize kum ifike ithi le ntombazana hi sis ngithi ke mna khe ayintombi athi right ndithi sharp wena athi right now andicela ndiboleke i-ID. So ndibendisabela mbasana i-ID for what, yabo. Athi ke na sesiphuma emnyango athi ke na kuba ndifuna ukhupha impahla ntonto athi lesifirifiri ma ayivakali ndaqala apho bamuncu ndaqala ndimnike uyandiva uba ndithi ayivakali ndimnike ahambe aye ngasethilini uphethe iplastiki enkulu yase-the fix ugirl ahambe aye ngasethilini afika azulisa andimoyanga like ndigade nje bangaphumi ne-ID yam emnyango aphinda abuye xa ibuye athi hayi ke sana ndineplagi guys ndineplagi ka-50% wempahla andizifuna ezinye impahla nathi ke ngusesilike sinemali kalo girl sixelele ithini plug ntombi athi ba I have ichomi ephangela apha so uzasibela impahla asithengisele ngo-50%. Nako ke mna ke approach ishomi zami nam ndizirecruiter le nonsense bachomi mamelani guys nansi plug. So athi masiphume phandle kolo sisi yabo masihambe sithathelani phandle because sawuthi siqatshelwe phaa elanikeni the fix. Nyani bengiqoma guys wenza sense lo sisawubhaqwana masihambe nyani siphumele phandle. Sihambe thatha ichomi zami sihambe ndim nechomi zami eziyi-2 nalo sisi. Xa sifika phandle hayibo nabanye abantu bachophile there's le ntombazana i-pregnant. Kubekho umuntu ongisisi omdala nobala sisi kwi-early 70s zakhe. Kubekho omnye ke oyi-victim ofana nathi. Afike ke ngoku lo kuthiwa uqashiwe ngumqashwa wase-the fix lo uzawusibela impahla. Afike ugirl akanayo nalaa nto i-name tag or something etshoyo uba akanxuma nesikipha se-the fix okanye into akho kwanto ithi uphele the fix. Akanakwanto ufana nathi uswenkile nje. Fine, athi lo sisiba mamelani ke guys le nto iza kwenzeka kanje, we have to be careful apha sizingazubhaqwa. So athi lo sisaqala athi uba into eza kwenzeka kuzofuneka ninike amakhadi wenu nepin. Amakhadi wenu nepin for uba niye nizawufika nikhethe impahla zenu ezinizifunayo nina then nizanifumana ethilini niye namakhadi. Ndiza kwenza ngathi ndiyaswipe ndingaswipe. Iipin zingenaphi iipin? Ndixele uba mna sasi yayi-competition kuthi uba sisiqala ngeyam ipin mntase qala ngeyam ipin ungayilibali faka samnika amakhadi ini ungayilibali ipin. Phofu sinezikhuntyu zethu kula makhadi guys, sinezikhuntyu zethu yo. Simnika ugirl andiyayazi jikijiki heavy satshintsha istory. Hayi guys ilantuka impahla zawuphuma kwi-back door so umntu uzayokhetha impahla andibonise but ke kwi-back door akungeni mali akungeni phone akungeni kwanto kufuneka ungene uklini nguwe, no phone no money awunacoin awuna-note awuna-nix awuna-phone fuck all. Fine, simnike yabo simnike lo sisi yonke into. I remember ndandine-100 cash empokothweni yami yejini ndayikhupha chomi zami zikhupha ii-coins zazo zinika lo sisi abasisi. Abanye njengoba siyile group nje abanye kuthiwa bazoshiyeka iyi-group yokuqala ibuye then ke ngoku iye esibini. So ndithi eshomini yam chomi wena uzawushiyeka uzawugada into zethu yabo because sazikhupha zonke into zethu ndathi uzawugada into zethu wena. Thina sibayi-2 sihambe nalo geli omnye lo geli uyi-victim nomnye lo baxokayo bathi ba nayo uzothenga impahla kanti uhamba nabo yabo. Hayibo nyani
sathi ugeli uba masimnike iipin zefowuni. Enye nje i-competition into yeephasiwedi zefowuni. Yayiyi-competition ucaba zawuke sixabane tshomi zam uba hayibo ndiqala ndatsho uba ndizawugqithisa ngeyam iphasiwedi. Awukwazi kaloku ungenelela. Ndilinde nxa ndigqithise yam ndibetsho lusis uba uyibhalile iphasiwedi yam akazoyilibala. Xelela ke mna. Simuncune, I know honey. So sihambe. I-deal ke ngoku ithini? Sizawungena mna netshomi yam nomnye ugirl lo uyi-victim naye nomnye ohamba nabo esingamaziyo besicinga uba thina naye uzothenga. Lo ebesi-approachile sicinga uzawuphinda athenge again. Sicinga uzophinda athenga again. Njengoba nala plastic inkulu nje sicinga uzophinda athenga again. Sawuhamba siyokhetha impahla the fix simbonise then yena uzayozikhupha eback door. Sawufika sifithishe simbonise. Hayibo sana. Safika the fix nyani ke xa sifithishe netshomi yam zibuya ingqondo kum. Ba ndikhawuleze ndiphume apha. Nyani ndifithishe. Nyani ke ndifithishe guys ndifithishe ndikhawuleze ndiqambe mandleqe. Ndiyojonga uke. Hayibo sana xa ndiphuma ndidibana netshomi yam. Le besishiye phandle ndidibana naye. Udithi tshomi utheni lapha ngoku ithini into? Utheni ba hayi tshomi bathe ubaba bageli mandikhawuleze ndizokwenza nam because sawude sibaqapha basongeni ixesha. Zibuya ingqondo kum xa ndithi ba lo geli lo bekuthiwe uphangela apha ebekhona ngoku besifika ngoba singena sizofitisha uphi ngoku akekho. Sibaleke sileqise xa sifika phandle akho kwasi akho kwa khonomnye yo ingqondo zakhe zashelela kancinci zemka kubone xa urojiwe ayikhiki ingoku zastaka ingqondo zakhe zama on hold ba ayibeliveki kwenzeka ntoni ndiroje okanye ayibeliveki. So nyani tshomi zam zithi uba guys masikhawulezeni sileqe elamkeni bakhala ke ngoku like kunzima siyagowa like ziyabuya ingqondo like kunzima guys like ishushu into ishushu like sine-chest pains imali engaka because bona saleqa eCapitec same time saleqa eCapitec xa sibona uba bekho geli xa sifuna uyostopha amakhadi because asinakwamos afika eCapitec akho network ayisebenzi akusekho kanti isebenza eCapitec bazama ufonela ezinye ibranch but ke ngoku uyasolisa kwaleyo. Hayi sana salibona uba si-out sana sayi-police station basixelela uba hayi kaloku bantwana bam ayikho icase because khange nigunpointwe akho case. So if khange nigunpointwe there's no case because aba bantu nibanike izinto zenu willingly and babengasithyoli guys babengasithyoli zange kube khona into engathi siyagrogrisa okanye isithweni sasibacenga ngokwethu basisi ndiyakucela ungayilibali yami ipini mntasekhaya ungayilibali please ibhale efowunini yakho save it nansi yami ifowuni ile semka ifowuni zethu. Amapolisa athi sawunceda ngoba sithini thina siniphe i-lift to emakhayeni wenu i-20 rand ba uhlala eKhayelitsha ufumana 20 rand yakho eKhayelitsha uba uhlala phi eFondini lageli waye-victim naye wahlala eKhayelitsha gone eza beaches zamaxhegwazana gone guys kukho guys abantu banjani abantu emhlabeni like ungathi upregnant unesisu esikhulu and that was not a fake pregnancy like wayikhulelwe lasisi wayikhulelwe guys but wayisenza laa nto still. A lady decided to share a very heartbreaking story of how they got scammed 6,000 rands, not only her with her friends and also another pregnant woman. She was also scammed the money. And now she's questioning how are people out there, like how can you scam a pregnant woman? You can see that this person is heavily pregnant, but you continue to scam that person. Like it really doesn't make sense. But this is a message out there to people. Be very careful, be very, very careful when you're out, especially these days, when you're out, whether you're in the mall, whether you're in town, do not entertain anyone. Do not entertain strangers. Go there, do your thing and go back home. Don't be friends with people that you don't know because yes, it will always end in tears. Most of the time, it always ends in tears. Mind you, this lady came as a friendly person who wants to help. I don't know if these people use something. I really don't know because like, how can you come here and tell me that this person, this lady
came and told them all those things, took everything from them willingly, so they were giving this lady. And then later on, that's when they realized, oh, no, something is off. While that lady is gone, long gone, and they actually had to go to the police station so that they can help them to get back home, because they had nothing on them, not even a phone, not even 10 rand to take a taxi to go home. And unfortunately, in this case, the police couldn't help them because obviously they gave everything willingly. So if only they were robbed, then they were going to open a case. And when they ran to Capitec, unfortunately, there was no network. I really don't know. Maybe this was just a lesson to be learned. I feel so. But it was a lesson to be learned by these ladies, and for you to learn from them. Yes. So now take this advice with you. Do not entertain strangers at the mall, in town. Do not entertain anyone.